rydw i'n cael dim bach o help yn y gegin. Dyma Dad. Helo, Dad. Helo, Nancy. Mae Dad yn ddysgwr hefyd. A dyma'r cynhwysion. Ingredients. Crust puff. Puff pastry. Saeth. Milk. Salsig bach. Little sausages. Da iawn. Ac yn olaf, halen a phupur. Salt and pepper. A dyma beth sydd rhaid i chi'n wneud. Cynhedwch y ffwrn i 200 gradd Celsius. Diolch, Dad. Roliwch y crust puff yn denau. Roll the puff pastry yn denau. Thin. A'i dorri yn 4 rhan. Cut into 4 pieces. You're good at this, Dad. Da iawn, Dad. Torrwch pob salsig yn ei hanner. Cut every sausage in half. Ie, dyna ti. Ac yna, rhowch dim bach o pupur a hanner halen arnyn nhw. Dyma sy'n rhoi blas. Do you know blas, Dad? Taste. Lapiwch y crust puff dros y salsig yn dyn ac yn dwt. Yn dyn ac yn dwt. Nice and tight. Defnyddiwch frosh i roed yn bach o llais arno. Dim gormod nawr. All right, Nancy. A rowch nhw yn y ffwrn am 20 munud. 20 minutes. Da iawn. Tynnwch nhw allan o'r ffwrn a gadael iddyn nhw oeri am ychydig. Oeri. Cool down. They smell nice. Aroglu yn hyfryd. A gallwch chi ei mwynhau yn gynnes neu yn oer. Hot or cold? Da iawn, Dad. Gei di ddod i'r gegin eto.